Díomh a cordis mis límo glór an réil agus neomh tá mé contóir fin goch chun seisiún Aclaíochta dhéanamh hádíire go bríomhástócha ar na chosa. So, tás nó an seisiún ag bon an cnic, déanaid rúbar rába go dtí an bar an cnic chu tapig agus is féidir linn, agus nóair a hamuigh an bar an santó bit sos, déanaid bog sodar go dtí bon an cnic a ríist, agus tóghaid ar gcuid amach an sos a chóirtas na cosa ach go háirithe, agus ag bon an cnic a ríist, déanaid sús go tapig agus is féidir linn an géad ó riile, déanaid iirecht é sinna dhéanamh 6 óra in san céad bhachta. So tóg míid sosar fai cúpla second ish chun áma chóirtas na cosa tachtarás go héana a ríist, agus an céad bhabhta eile déanaid míid sébrún in níos ag bon an cnic agus déanaid míid rútharábach an sin go dtí bar an cnic. A rís leis an gceansa bhí cinnte mar cuid ama thógan ar an mealach síos an cnoch agus go bhfuil an neart fós in sna cosa den bhabhta dearnach. Chun críocha chuir leis an seisiún tá mé chun burpathe a dhéanamh 6 óra ag bon an cnic agus rás a dhéanamh an sanga dí bar an cnoch. So chá tapig agus is féidir linn ní bheith aon bhbhata eile le déanamh gin tránóna, so just chá tapig agus féidir go dtí bar an cnic
agus an sosa ghlacha ar an meach síos an cnic an sin. Sin bhfuil sin jobh cháda is brala an session sin dhéanamh go mór bhór nachfuil an tamil gom contóir fé úra clé de Aclaíocht is títhe agus breathan tú go díl in dhéag tá sé anlán tú an corp brú choréir agus aspanála bheart agus tú I man Aclaíochta, so sin ar fágad a níon sé comór sonnam agus an íag mar dúirt ar hafcéthe got agus breathan tú is dóch an ládar gan comá, so baní súpas agus baní tarfa as comá. Slán agad.